Bravo. Bene. Bravo Luca! Dai qui. Va bene, va bene Luca. Occhio. Luca, calma, sempre calma. Aspeta e tira. Bravo. Forza. Andiamo avanti, andiamo avanti. Bravo! Bravo Luca. Andiamo. Andiamo Luca, così. Dai. Aspetta, aspetta, aspetta che arrivi. Bravo. Andiamo Luca. Non importa, non importa. Respira bene. Bravo!